Banywa Black TV ndabaramukije kandi ndabaha n'ikaze mu kiganiro aho tugiye kumenya byinshi ku bijyanye na Pamoja Festival kuko ubuheze mwarabonye ikiganiro twagiranye n'uwarasanzwe ari muri organisation atubwira uko bizogenda ariko uyu munsi naho turi kumwe n'umwe asanzwe yarimwo mw'iyo festival donc muza kumva byinshi kugira twumve byo kuri nk'ivyo bari biteze ko ivyo byabaye twatse kumwe n'uwitwa Best ndakuramukije nanje ndabaramukije Yvonne uri umwe mu bari muri festival Pamoja yasanzwe yabaye ku itariki dimanche hariho byinshi byari biteguwe kuri programme hariho byinshi ariko twashaka kumva nkamwe bwe mwari mwahishikiye murashima ko byagenze yego turabishimiye cyane kuko twabonye agakiza k'Imana abantu bakijijwe kandi nivyo twari twiteze ama niko mwari mubizi bya rejo dimanche le 4 août kandi byari bon vraiment byari bon ntimwatangaye canke nico mwari mwiteze nyene au fait nico twari twiteze kuko benshi kera amaze kubidogera ngo ça fait d'ici ya gatatu nagakiza twarabonye ngabo ubu twari twibiteguye neza twarishize mu pasteur ya pasteur Mark uri life center ya rapicinze ama vraiment byari superbe ya byari wow abantu barakijijwe abantu bose baratangaye byagenze gute Pamoja uno mwaka bo bivanye n'ivyari bisanzwe biri kuri programme canke ivyo mwari mushaka ko biba byarabaye byose byarabaye byose mugabo si yashatse kuvuga nka nk'utunenge utudefi nanjye nishaka kuvuga yari kanuka contretemps umenga twaratanguye duteba gato aba artiste some artiste baje batevye mugabo fin barabikoreye neza bari muri organisation kandi byagenze neza cyane abantu bose ba artiste bose baraperformize neza kugicubero cy'Imana nk'aba biboneka ko mwari mufise abanyivite benshi abaririmbyi bose bashoboye kuronka umwanya bose barashoboye kuronka umwanya no abaririmbyi twari dufise bavuye hanze baronse umwanya bon ni vyiza cyane kuko ni edition igira 4 kandi iboneka neza byo kuri ko edition igira 5 yo yazohora ibindi bintu special tuyivuge nubwo itarigera bon niho tukiva mu ya 4 donc yindi yo haracasiga mu mwaka wose byose ibintu byacu byose turabisengera mu nango ya donc twiteze ko edition ya 5 izuba iri superbe bo tugerageje mwari mu invité special ndavyite gutyo bon bivanye n'ingene mwahora mwitaba izindi ni mwavuze ko by'ukuri habaye abakiriye agakiza benshi kurusha kubijanye naho no gutangura amasaha kuko ico kintu kikunze kutugora kandi ugasanga byaje gutangura hari abantu benshi bamaze kuruha bamaze kwidoga ico onye nta kibazo byateye oya nta kibazo byateye kabisa kuko kenshi twasanze Pamoja ziyeze za kera twasanze ko nari mu invité no kuririmba mugabo même si sina performance uyu mwaka mugabo nari hajya ngo mu invité wundi mu artiste gusupport nga abandi donc yari special kuko twarabonye abantu bakijijwe niyo navuga ko yari special Best gushimira cyane kuba nawemeye kuduha uyu mwanya kugira tubwire uko byagenze muri Pamoja Festival nanjye ndabashimiye Yvonne na Black TV kutukurikira hafi murakoze cyane Imana bazagira yego dushimire cyane bari bateguye Pamoja Festival biboneka by'ukuri ko abantu batidoga kuko nk'umu invité special ashoboye kuba tidoga twizeye ko nabandi byagenze neza igikuru nuko ariho benshi bakiriye agakiza kuko benshi bahora bavuga bagiyeyo nta kindi kintu no gutamba no gusangira n'abagenzi gusa umuntu akavyita ko ari kuba mu bumwe kumwe n'abandi ariko ubu igikorwa c'Imana carakoretse kidasanzwe ku buryo byo kuri hari imitima yakijejwe biboneka ko cabaye igikorwa kidasanzwe donc dushimire ababiteguye dushimire abavyitavye dushimire namwe mwashoboye kuraba ikiganiro cambere twagiranye no bari muri organisation yavyo mukaba mwashoboye kuvyitaba tubashimiye namwe kuntu mu Rwanda nyamudukurikirana Black TV yari Yvonne Kamariza mukomeze kubana natwe merci